Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa Dada Lia. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba Servisu Nasionál Institutu Sosiál nian iha situasaun COVID-19. Di'ak maluk sira, atu hatene kle'an kona-ba asuntu ne'e iha ona ha'u-nia sorin Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Señór Longuinhos Armando. Loron di'ak, Señór, i benvindu mai ami-nia estúdiu. Di'ak, bondia, loron di'ak. Di'ak, Señór, ita bele esplika uitoan kona-ba servisu durante Institutu Nasionál Seguransa Sosiál nian iha situasaun COVID-19, maibé no mós ne'ebé maka eziste iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Di'ak, bondia ba ita hotu, uluk ne'e ha'u-nia respeitu ba rona-na'in sira, ouvintes televizaun STL nian, ne'ebé ke bele konvida ha'u iha dadeer ida-ne'e. Antes atu tama, ha'u hakarak uza oportunidade ida-ne'e hakarak esplika uitoan kona-ba oinsá seguransa sosiál iha la'o iha ita-nia rai ida-ne'e. Kuandu ita ko'alia kona-ba seguransa sosiál, seguransa sosiál ne'e parte ida husi protesaun sosiál. Kuandu ita ko'alia kona-ba protesaun sosiál ne'e iha ramu tolu. Ida mak seguransa sosiál, ida mak asisténsia sosiál, ida mak servisu sosiál. Agora, iha ita-nia rai, seguransa sosiál nia hamriik hanesan institutu ida. Sin. Ne'ebé ke nia haree ba rejime rua, ita bolu rejime seguransa sosiál kontributiva, no seguransa sosiál sidadania ka la'ós kontributiva. Ida-ne'e maka agora ita hala'o. Agora, dinámiku ka lala'ok seguransa sosiál iha ita-nia rai, ita la'o, governu prepara lei lubuk ida ona. Ita hahú, maske seguransa sosiál ne'e, ita lei kona-ba seguransa sosiál hahú iha outubru 2017, institutu ne'e rasik foin hala'o nia knaar iha 2019. Maibé, ita-nia governu prepara lei, dekretu-lei lubuk ida antes institutu ne'e hamriik. Ya, primeiru, iha 2018, governu prepara ona dekretu-lei nomor 19/2018, ne'e ko'alia kona-ba subsídiu apoiu idozus invalidez. Sin. Ne'ebé atu hatete dehan katak seguransa sosiál primeiru la'o iha ita-nia rai ne'e ho programa ida ita bolu SAI, subsídiu apoiu idozus invalidez. Ne'e apoiu ne'ebé ita-nia governu fó ba ita-nia ferik-katuas sira, ne'e ita kategoria rejime não kontributivu. Depois, iha 2012, ita-nia governu hasai fali lei nomor 6/2012, ita bolu naran rejime tranzitóriu. Rejime tranzitóriu ne'e, ita-nia governu sei konsentra liu ba de'it traballadór husi Estadu de'it, funsionáriu públiku sira de'it. Depois mós inklui de'it pensaun, pensaun ne'e ba velhice, invalidez no sobrevivénsia. Mas depois de 2016, lei nomor 12/2016 ne'e governu komesa habelar tan ona. La'ós de'it haree ba funsionáriu públiku de'it, mas abranje mós traballadór hotu-hotu ne'ebé ke servisu iha setór públiku, tantu no setór privadu sira. Depois, aleinde ida-ne'e, la'ós de'it ona ba, la'ós de'it haree de'it ba pensaun, maibé ita-nia governu mós liu seguransa sosiál komesa habelar tan ona ba subsídiu, ka ita bolu naran subsídiu parentalidade. Ne'ebé agora daudaun ita-nia lala'ok mak ida-ne'e. Agora, oinsá servisu seguransa sosiál nian iha pandemia ida-ne'e ne'e. Sin. Servisu lubuk ida ita-nia governu fó fiar ba Institutu Seguransa Sosiál, liuliu fó apoiu ba ita-nia traballadór no empreza sira. Iha programa boot tolu mak ita-nia institutu ne'e halo ona. Primeiru mak apoiu estraordináriu ba saláriu ba ita-nia traballadór sira. Sin. Ne'e ita implementa iha 2020. Depois de ida-ne'e, ita Institutu Nasionál mós hetan fiar husi governu atu hala'o programa ida tan, naran rekuperasaun ekonomia. Sin. Ida-ne'e mós ita halo hotu ona, osan restu ita fó fila fali ona. I agora daudaun sei la'o hela, mak institutu mós halo nafatin knaar ida ne'ebé ke fiar husi nia governu atu halo programa apoiu empregu. Sin. apoiu empregu, ne'e relasi ho pandemia COVID-19. Ne'ebé programa boot tolu ne'e mak agora daudaun institutu hala'o hela. Sin, señór. Haree ba programa boot tolu ne'ebé maka Institutu Nasionál Seguransa Sosiál hala'o hela hanesan ohin señór mensiona ona. Karik ba programa tolu ne'e ne'e, ita-boot sira-nia servisu ne'e oinsá, atu apoiu ba iha saláriu, inklui mós rekuperasaun ekonomia, no mós ba iha, ba empregu nian. Sin. Di'ak. Primeiru, ba empreza, durante ne'e ne'e, ita-nia empreza sira barak mak rejistu hanesan seguransa sosiál. Sin. Agora, seguransa sosiál mós komesa ho oportunidade ne'ebé ke hetan ajuda husi ita-nia governu ba ita-nia traballadór sira, mós loke ona oportunidade ba fakultativu sira, ba ema ne'ebé hakarak rasik ba rejistu seguransa sosiál. Tanba ne'e maka agora daudaun, aleinde ita fó apoiu ba traballadór sira ne'ebé ke servisu iha setór, deskulpa, ba iha empreza sira, maibé setór non formál sira mós komesa mai rejistu ona. Ne'e ita bolu fakultativu. Agora daudaun, tuir dadus ne'ebé ha'u iha, kuaze 1300 e tal fakultativu individuál mak ba rejistu ona. Depois, inklui mós ba ita-nia traballadór sira ne'ebé ke iha servisu empreza. Agora, oinsá mak servisu ne'e hala'o? Primeiru, quer dizer que ita tenke la'o bazeia ba lei ruma. Sin. Depois de ita-nia governu, parlamentu aprova kona-ba orsamentu ida-ne'e, prezidente tenke hasai dekreta, sin, depois mai iha ministériu, ministériu tutela tenke hasai diploma ministeriál ba ami, depois bazeia ba diploma ministeriál ne'e, ami hala'o knaar. Sin. Knaar ida maka ami hala'o, maka ami tenke prepara formuláriu. Sin. Formuláriu ba ita-nia traballadór sira, ba ita-nia empreza sira, sira mai prenxe. Sin. Depois iha formuláriu laran ne'e ita iha perguntas balu, perguntas ida maka ami ita presiza husu maka apoiu ida-ne'e ita hakarak direta ba iha traballadór ka hakarak, sin, ba iha empreza, maka empreza selu fali sira konforme sira. Mas na realidade, iha barak maka husu para transfer direta ba iha sira-nia konta. Maibé, iha mós traballadór balu maka husu para apoiu ida-ne'e transfer ba iha sira-nia empreza ka kompañia. Sin. Depois kompañia maka selu fali sira. Ne'ebé, konforme sira-nia pedidu ne'ebé ke sira hato'o ba iha seguransa sosiál. Ne'e ba iha ida rekuperasaun ekonomia ne'e ka ida apoiu ba saláriu ne'e? Tolu ne'e hotu kedan. Tolu ne'e hotu kedan. Maibé iha ida primeiru, ida subsídiu estraordináriu ba saláriu ne'e barak liu ne'e husu para ba iha sira-nia konta. Iha mós empreza barak maka husu para transfer direta ba sira tanba, maske COVID-19 ne'e la'o, sin, fó impaktu ba iha ita-nia atividade hotu-hotu iha rai-laran, maibé iha empreza barak maka kontinua nafatin selu sira-nia traballadór normál. Entaun, kuandu subsídiu ida-ne'e governu fó, sira husu halo pedidu ida para governu atu rekupera fila fali, rekupera fila fali, atu reembolsu fila fali osan ne'ebé ke sira selu tiha ona ba sira-nia traballadór sira. Ida-ne'e ita transfer direta ba iha empreza nian. Agora, ida ba apoiu empregu ne'e, ne'e iha medidas neen ne'ebé ke agora daudaun ita la'o. Primeiru, transfer apoiu ba, transfer ba ema seluk nia konta. Sin. Ne'e quer dizer que, atu hatete buat rua ne'e. Primeiru, ne'e atu hatete katak bele ita selu direta ba empreza, sin, tanba empreza selu saláriu durante ne'e normál, ou ida mós tanba traballadór la iha konta, sin, mak husu para transfer ba iha ema seluk nian ou ba iha empreza, depois mak empreza selu. Ne'e. Ida fali ita transfer direta ba iha traballadór rasik. Agora, nia porsentu ne'e la hanesan. Porsentu apoiu ne'e la hanesan. Se kuandu ita apoiu liuhusi, transfere liuhusi ema seluk nia konta ka empreza nia konta, ne'e selu 75% husi sira-nia saláriu. Sin. Kuandu ita segundu transfer direta ba iha traballadór nian, ne'e 85% ba iha sira-nia konta. Deskulpa, liuhusi, haree husi sira-nia saláriu. Agora, sin, apoiu terseiru maka dispensa kontributivu, 6%. Ida-ne'e, depois, apoiu terseiru maka alugar, empreza sira, ne'e ajuda ba empreza sira. Apoiu terseiru mak subsídiu ba eletrisidade. Ne'e, kintu. Sestu maka apoiu dezempregu. Ema ne'ebé para tanba COVID ne'e para sira-nia servisu. Agora nia kritériu mak la hanesan. Husi medidas neen ne'e, kritériu la hanesan. Ida medidas primeiru, segundu kuaze hanesan, mas ida apoiu dezempregu ne'e mak ita presiza deklarasaun husi empreza ne'ebé hapara nia, nia esplika katak ema ne'e servisu duni iha ita-nia empreza, ami-nia empreza ne'e, i agora ami hapara tanba COVID-19. Ita, governu apoiu hotu ba buat sira-ne'e hotu. Sin, ne'e kritéria ba traballadór sira ne'ebé maka empreza hapara ne'e sira atu hetan ne'e oinsá sira servisu traballadór sira ne'e iha kompañia ne'e mais ou menos durasaun ne'e oinsá? La, iha ajuda ne'e ita la husu durasaun servisu kleur ka servisu uitoan. Importante katak nia servisu duni iha empreza ida-ne'e, i depois COVID ne'e mai, afeta duni ba ninia servisu i halo nia sai dezempregu. Mas mak ne'e, nia tenke lori deklarasaun ruma husi empreza ne'e katak nia servisu duni iha ne'e. La'ós nia hatete de'it ba nia dehan, "Oh, ha'u agora lakon servisu." Mas lakon servisu antes ne'e servisu iha ne'ebé? Tanba ne'e maka ita-nia prosesu verifikasaun ne'e ita la'o kleur uitoan. Agora daudaun ne'e, ita la'ós hatete rigorozu liu, mas tenke rigorozu duni. Maske governu iha osan atu fó apoiu, mas la'ós dehan katak ita fó de'it. Ita tenke haree hotu buat sira-ne'e. Ezemplu ki'ik mak hanesan ohin hatete ne'e. Nia hatete dezempregu, mas antes ne'e servisu iha ne'ebé? Nia la'ós tuur-tuur nia dehan, "Oh, ha'u dezempregu," mas na realidade nia la servisu. Ou nia la servisu ne'e tinan rua tolu liu tiha ona, antes COVID ne'e tama. Ne'e mós nia bele hatete dehan katak ha'u dezempregu. Tanba ne'e mak ita presiza deklarasaun ruma husi empreza ne'ebé ke nia servisu ba, para bele fó deklarasaun dehan katak ema ne'e servisu duni, i agora empreza hapara nia tanba impaktu husi COVID-19. Ida-ne'e. Sin, maka apoiu ba traballadór sira hanesan ohin señór ko'alia ne'e. Karik ba sira ne'ebé maka kontribui ona ba seguransa nasionál ne'e ka, seguransa sosiál ne'e ka, balu ne'ebé maka la kontribui mós agora iha direitu para hetan? Traballadór ne'ebé ke seidauk, agora ita ko'alia buat rua. Agora ba empreza sira ne'ebé ke nia traballadór seidauk rejistu, nia tenke rejistu ba seguransa sosiál. Ne'e primeiru, nia tenke rejistu seguransa sosiál i empreza ne'e rasik tenke prontu atu selu kontribuisaun ne'e, kontributivu ne'e, hahú husi outubru 2017. Tanba lei ne'e hahú iha outubru 2017. Dala ida tan ha'u hakarak repete tan. Ba empreza ne'ebé ke nia seidauk rejistu nia traballadór iha sistema seguransa sosiál, nia bele hetan apoiu ida-ne'e, maibé nia tenke halo deklarasaun ne'e katak nia prontu atu selu fila fali kontribuisaun ne'e, hahú husi outubru 2017. Agora ba empreza ne'ebé ke rejistu tiha ona, ne'e la problema, ne'e sira kontinua. Agora, segundu ba ida fakultativu, mós hanesan. Depois de nia bá rejistu, nia tenke kontinua ona sai parte ida husi seguransa sosiál, nia la'ós simu hotu kontribuisaun, deskulpa, apoiu ne'e depois nia lakon lai. Tanba ne'e maka, kuandu hetan apoiu ida-ne'e, automatikamente envolve ona iha seguransa sosiál. Sin. Sin, señór, hanesan ohin señór ko'alia katak iha situasaun ida agora ne'e apoiu ne'e iha empreza balu mós husu, hato'o pedidu ba iha ne'ebá katak sira selu saláriu traballadór sira-nian 100% nune'e husu para devolve fali osan ne'e ba iha emprezáriu. Karik iha empreza hira maka hato'o pedidu ida-ne'e? Agora daudaun, dokumentus ne'ebé tama iha seguransa sosiál, depois de ba apoiu empregu ne'e, kuaze 15.000 dokumentus. Sin. 15.000 ne'e, iha envelope ka iha map ida, ne'e bele empreza rua tolu dala ida. Agora, até à data, empreza ne'ebé ke ita selu ona, ita transfer direta ona, ne'e hamutuk 493 entidade empregadór mak ita selu ona. Agora, traballadór, ida direta ba traballadór, ida ohin 493 ne'e, ida ne'ebé ke ita transfer ba iha konta empreza nian. Empreza. Agora, ida ita selu direta ba iha traballadór ne'e, ne'e kuaze 7.894 mak ita transfer ona ba iha sira-nia konta. Fakultativu, ya, indivíduu sira ita transfer ona hamutuk 1.373, Depois, dispensa kontributivu, ita fó ona ba iha 294 traballadór, husi kompañia ne'ebé ke husu ne'e. Agora, ida subsídiu ohin ne'ebé ke ha'u hatete ba empreza mós, subsídiu ba eletrisidade ita fó ona ba 273 empreza, no ba alugar ka renda ita apoiu ona, selu ona ba 1081 entidade empregadór. Maibé, ida-ne'e foin ida la'o daudaun. Iha ida ne'ebé agora sei prosesa mós sei barak nafatin. Ne'ebé ita-nia predisaun katak to'o dezembru mós ita sei bele selu nafatin. Tanba ami tenke verifika ida ne'ebé ke la loos, tékniku sira tenke telefone fali sira, sira tenke mai halo kompleta sira-nia dokumentus. Sin, señór, oinsá apoiu ba ohin ne'ebé maka parte tolu ne'ebé maka ohin ita ko'alia katak ba rekuperasaun ekonomia, ba emprega, i ne'ebé ba saláriu. Karik durante ne'e apoiu ne'e nia meius ne'e oinsá, tanba ita haree katak iha ema barak lamenta ba situasaun ida-ne'e tanba balu dehan sira la simu, balu mós to'o agora dehan to'o agora osan ne'e seidauk sai, i balu ita haree katak iha tinan kotuk rasik sira la hetan sira-nia direitu ida-ne'e. Oke. Karik. Di'ak. Ha'u hakarak esplika kondisaun rua. Loos, ha'u simu krítika ida-ne'e barak. Agora, kuandu ida uluk, liuliu ita-nia motorista sira la hetan barak duni, barak mak la hetan tanba iha primeiru ida, subsídiu estraordináriu ne'e ita rigorozu uitoan. Ezemplu, ita husu sira-nia karta kondusaun, SIM. SIM ne'ebé ke sira bá aprezenta tenke karta kondusaun ne'ebé ke lori duni transporte públiku. La'ós kualkér ema iha karta kondusaun ne'e tenke rejistu, labele. Se hanesan ne'e, ema hotu-hotu bele. Ne'e, inan-feton sira iha karta kondusaun mós nia bele bá rejistu. Entaun, kritériu ida-ne'e maka halo husi kuaze 600 e tal kondutór sira bá rejistu ne'e, kuaze 300 de'it mak ita bele fasilita. Tanba ita halo verifikasaun. Agora, iha fali apoiu empregu ida-ne'e, ita minimiza tiha. Ita menus tiha ninia kritériu ne'e. Ezemplu, ita ladún, la haree ona ba sira-nia lori mikrolet ka lae. Importante, ita husu maka na'in ba kareta ne'e tenke fó deklarasaun dehan katak nia ha'u-nia kondutór duni. Ida-ne'e. Agora, tanba ne'e maka agora daudaun kuaze ita-nia kondutór sira barak mak rejistu ona. Agora, to'o agora seidauk simu ne'e, ha'u hakarak hato'o katak prosesu verifikasaun ita la'o hela. Hanesan ohin hatete, balu simu ona, simu 7.000 resin simu ona. Balu seidauk simu, ita tenke pasiénsia uitoan. Oportunidade ha'u hakarak hatete katak seguransa sosiál, aleinde haree servisu ida ne'ebé ke governu fó iha kondisaun COVID-19, mós tenke haree mós servisu seluk. Ha'u hakarak hatete institutu ida-ne'e foun, ami-nian traballadór, ha'u-nia funsionáriu, menus, sei menus tebetebes, ami iha 40 e tal de'it, atu kobre territóriu tomak. Ami haree ferik-katuas, haree pensaun, inklui mós agora daudaun programa boot ne'ebé ke governu fó. Tanba ne'e maka prosesu verifikasaun ami la'o, ne'ebé ba sira ne'ebé ke agora daudaun seidauk hetan, husu pasiénsia uitoan, sei hotu. Kuandu to'o ha'u rasik deklara ona iha televizaun ka iha média ruma katak prosesu verifikasaun taka ona, pagamentu la iha ona, mak ita-boot sira-nia naran la iha ba, mak bele bá iha seguransa sosiál hodi halo protesta ka halo reklama ruma, ne'e konforme. Maibé, kuandu sei prosesa hela, pasiénsia tenke hein uitoan tanba la'ós ema uitoan. Dokumentus de'it ha'u hatete dala ida tan 15.000 dokumentus. Dokumentus ida bele kompañia haat lima nian iha laran. Kompañia ida bele lori ema 100, 200. Liuliu universidade sira-ne'e lori dosente, kompañia ida bele, deskulpa, universidade bele dosente to'o 200, 300. Empreza ida bele lori to'o 100, 200 traballadór, bele. Ita tenke verifika ida-ida. Kuandu sira la fasil, kuandu sira husu ita transfer direta ba iha empreza. Han tempu ne'e mak ida ita tenke transfer direta ba iha sira-nia konta. Tanba saida, tanba realidade mós kuandu ami transfer ona ba iha banku, banku rejeita fila fali. Tanba iha account balu ne'ebé ke iha banku close tiha ona. Entaun ami tenke bolu. Sira tenke loke fali konta foun. Konta balu númeru ativu hela, mas la iha IBAN. Agora daudaun banku hotu-hotu tenke, kuandu ó loke konta, tenke mós iha IBAN. Entaun IBAN la iha, sistema iha banku la simu, fila fali. Ami tenke kontaktu fila fali, sira mai, loke fali konta foun. Mai fali, ami tenke transfer fila fali sira-nia osan ba iha banku. Han tempu. Tanba ne'e maka, ba maluk sira ne'ebé ke dokumentus tama ona, hein, ami sei prosesa hotu. Sin, señór, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba sira ne'ebé mak dehan la hetan direitu tanba, liuliu dehan motorista sira dala ruma tanba balu transporte privadu mós hatama. Maibé ita haree katak iha tinan kotuk ne'e la'ós motorista de'it mak balu la hetan, maibé iha kompañia sira balu mós la hetan. Karik ida-ne'e tanba iha fallansu ruma. Sin. Ha'u hakarak hatete de'it kompañia ida inklui mós STL la hetan. Sin. Sin, STL la hetan tanba saida, tanba ita-boot sira bá rejistu sistema ami taka ona. Oras ida ne'ebé, deskulpa, data ida ne'ebé ke ami termina ne'e, taka tiha ona. Sin, sin. STL la hetan, Timor Post rasik mós la hetan, sin, bá hasoru ha'u dada ha'u dehan. Ita-boot sira-nia média loroloron mai entrevista ha'u iha ne'ebé beibeik. Ha'u hatete beibeik data taka ita-nia rejistu to'o hela ne'e. Mas lae, depois de taka ona, data taka tiha ona, maka mai fali dehan, oh, ami sei rejistu. Ha'u labele loke fila fali tanba data hahú ho data taka rejistu ne'e, ne'e bazeia ba diploma ministeriál. Sin. Ha'u labele kontra diploma ministeriál. Kuandu orientasaun husi diploma ministeriál hatete dehan hahú hanesan ne'e, taka hanesan ne'e, to'o iha loron ida-ne'e ha'u tenke taka. Tanba ne'e maka barak maka ha'u la hatene, tanba la iha informasaun, sin, dala ruma, sin, ha'u bele hatete mós, dala ruma la hetan informasaun mós ha'u bele dehan loos tanba programa ida-ne'e, programa ida ne'ebé ke ninia karakter ne'e urjente, tanba ne'e mak la iha tempu ba ita para atu halo sosializasaun. Entaun kuandu depois de osan ne'e iha, governu halo diploma, deskulpa, halo lei, diploma ministeriál sai, ita mós implementa daudaun, la iha tempu ba ita para ita atu halo sosializasaun ba programa ida-ne'e, tanba ne'e mak iha empreza barak maka la asesu ba programa ida-ne'e. Liuliu maka ita-nia empreza sira ne'ebé ke hela iha distritu. Sin. Ha'u rekoñese ida-ne'e. Sin, señór, ba sira ne'ebé la hetan, karik sei iha posibilidade ba sira atu bele hetan fila fali direitu ne'e ka la iha? Sira ne'ebé la hetan, agora sira rejistu, sira bele hetan. Maibé hetan ba tinan ida-ne'e, ba tinan kotuk la hetan ona? Tinan kotuk labele hetan ona, tanba ami taka tiha ona. Agora hanesan ezemplu ita STL, tinan uluk la hetan, mas agora sira rejistu ona, ne'e quer dizer ke agora daudaun ba programa de apoiu empregu ne'e, ne'e hetan ona. Ne'e bele hetan, maibé mak ne'e, nafatin nia kritériu mak ne'e tenke rejistu, rejistu seguransa sosiál i dokumentus hatama duni iha ne'ebá para ami bele verifika. Se la hatama nafatin, depois aban-bainrua maka, oh, nusá ami la hetan, ami bá tama sistema mak ita-boot sira la hatama dokumentus, pasiénsia, la hetan nafatin. Sin. Sin, señór, hanesan ohin ita-boot hatete katak iha Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ne'e, iha ninia funsionáriu 40 resin de'it. Karik durante ne'e ita-boot sira-nia servisu ne'e dezafiu saida mak ita-boot sira hasoru liuliu situasaun ida agora? Sin, dezafiu ne'ebé ke ami hetan primeiru mak hanesan ohin hatete, ami menus tebes ba ami-nia traballadór, ami-nia funsionáriu. I funsionáriu ida ne'ebé ke agora daudaun mós, funsionáriu ne'ebé ke sei destaka de'it husi MSSI, husi ministériu nian mak bá. Ne'ebé kualkér tempu, Sua Exelénsia Ministra dada ema sira-ne'e, pasiénsia. Ne'ebé bele la, maibé ha'u husu nafatin ba ita-nia Sua Exelénsia laran luak para atu fó nafatin lai traballadór, funsionáriu sira-ne'e bele servisu nafatin iha ne'ebá lai, hodi hein ita-nia prosesu rekrutamentu. Tinan ida-ne'e orsamentu 2022 ami propoin ona para ita atu bele halo ona rekrutamentu ba ita-nia funsionáriu ba seguransa sosiál nian. Ho ambisaun ida katak komesa habelar ona seguransa sosiál ne'e ba to'o iha distritu. Pelumenus la iha distritu hotu-hotu, mas ami bele hahú ona ho rejiaun ruma, rejiaun neen hanesan ita loke ona. Para depois seguransa sosiál ne'e ita bele habelar ona to'o iha distritu, se bele to'o iha postu. Tanba ita hatene katak iha to'o postu mós ita-nia empreza sira iha. Ne'ebé ke mós, ezemplu, ha'u vizita ba fatin lubuk ida, maka ita-nia karpintaria ne'e kuaze postu hotu-hotu iha. Iha ne'ebá iha traballadór. Oinsá maka atu asegura mós sira ba aban-bainrua, presiza mós sira mai rejistu seguransa sosiál. Aleinde ida-ne'e, ha'u hanoin ida katak kuandu ita loke ona liras seguransa sosiál ne'e to'o ona iha nivel rejiaun ka nivel distritu, quer dizer que ita-nia prosesu sosializasaun ba seguransa sosiál mós fasil liu ona duké ita husi nasionál mak tenke tun. Tanba ida-ne'e maka ami komesa ha'u hanoin ona atu halo rekrutamentu iha 2022 agora, maibé difikuldade ami hetan nafatin, mas prontu, ita tenke buka meius oinsá mak difikuldade sira-ne'e ita bele ultrapasa tiha. Segundu, problema uitoan, difikuldade uitoan ba ami maka edifísiu. Edifísiu ne'ebé ke ami uza agora ne'e edifísiu tuan, ne'ebé tuan ona, depois fatin kloot, tanba ami atende ferik-katuas sira mós, inan sira, faluk sira, balu ba trata sira-nia sobrevivénsia nian ne'ebá, ne'e ami tenke fasilita hotu sira. Tanba ne'e mak fatin ne'e kloot, ida-ne'e mós foin daudauk iha orsamentu, foin daudauk 2022 ne'e ami propoin duni, maibé iha foin daudauk horibainhira tolu ami iha Komisaun Revizaun Orsamentu, ita hasai tiha kuaze 5 milhões ida, para osan ne'e ita atu bá fila fali iha Fundu Infraestrutura. Maibé nia kritériu mak hanesan ohin. Ami tenke prepara BOQ, dezeñu sira-ne'e kompletu hotu, mak ita bele halo konstrusaun ne'e. Ida-ne'e maka difikuldade uitoan ne'ebé ke ami hetan, mas dala ida tan, hanesan serve ba nasaun, ba rai ida-ne'e, ita koko para atu bele ultrapasa tiha situasaun ne'ebé ke ita hasoru. Sin, sin. Sin. Sin, señór, ita fila fali ba apoiu ba emprezáriu no traballadores sira-nia saláriu. Durante ne'e ita-boot sira-nia apoiu hahú tinan kotuk mai to'o agora, karik apoiu ne'e ba fulan hira? Fulan tolu-tolu. Komesa hahú iha ida apoiu estraordináriu ne'e mós ba fulan tolu. Sin. Depois rekuperasaun ekonomia ne'e mós ba fulan tolu. I agora daudaun ne'e mós, ida apoiu empregu ne'e mós ba fulan tolu. Fulan tolu, fulan tolu ne'e. Ne'ebé ezemplu, ida uluk, apoiu estraordináriu ba traballadór ne'e, 65% husi sira-nia saláriu ba fulan tolu. Sin. Oke. Agora ida daudaun ne'e mós ba fulan tolu nian, ne'e ita hahú husi abríl, maiu, marsu, abríl, maiu nian. Sin, señór. Haree ba dehan apoiu fulan tolu, maibé ita haree katak ba tinan ida-ne'e espesiál ba tinan 2021 ne'e, ita haree katak situasaun COVID ne'e, Sin, kontinua. Kontinua nafatin, ita la hatene ne'e determinante. Sin. Depois ita haree katak iha traballadores barak maka emprezárius, empreza ko'a sira-nia saláriu ne'e la iha be limite, la iha saida batas. Fulan-fulan ne'e ko'a hela de'it, mas ne'e apoiu fulan tolu de'it ne'e oinsá atu bele rekupera fila fali direitu be traballadores sira-nian. Sin, sin. Di'ak. Institutu Nasionál Seguransa Sosiál hanesan tékniku. Sin. Ami hala'o de'it. Sin, sin. Agora, konforme ita-nian na'i-ulun sira. Desizaun na'i-ulun sira. Desizaun, hanesan tékniku, ami hala'o ba fulan tolu, ami hala'o fulan tolu. Mas dala ida tan, atu kontinua ka la kontinua ne'e la'ós kompeténsia ha'u, institutu nian. Institutu ne'e implementadór husi programa ne'ebé ke ita governu fó. Hanesan tékniku ami implementa, agora se kontinua la kontinua ne'e konforme ita-nia na'i-ulun sira. Se kontinua ka lae, kontinua. Hanesan tékniku, ita prontu atu asegura desizaun governu nian. Maibé, dala ida tan, ami tékniku prontu de'it atu ezekuta. Labele hola desizaun dehan katak kontinua ka la kontinua. Ne'e la'ós kompeténsia institutu nian. Kompeténsia iha hala'o orientasaun. Sin, sin. Sin, señór, ohin mós ko'alia kona-ba ita-boot sira-nia atendimentu ne'e la'ós ba de'it iha emprezáriu, traballadór no saláriu, maibé ba mós iha inan sira ne'ebé maka isin-rua, inklui mós katuas ferik sira, karik bele esplika mós uitoan kona-ba ida-ne'e. Sin. Hanesan ohin ha'u hatete, primeiru katak, além de pensaun, agora mós ita mós fó ona subsídiu. Subsídiu. Subsídiu ne'e iha lima ka neen ida, ida maka subsídiu morte, subsídiu parentalidade, deskulpa, ita bolu subsídiu parentalidade, ida maka morte, ida maka subsídiu risku klíniku, subsídiu maternidade, paternidade, adosaun, buat sira-ne'e hotu agora. Se kuandu ita-nia inan-feton sira, traballadór sira ne'ebé ke sira hetan ona bebé ona, sira normalmente sira tenke deskansa fulan tolu iha uma. Durante fulan tolu, oinsá para sira hetan rendimentu nafatin, sira-nia empreza bele hapara sira-nia saláriu, depois sira bele bá trata iha seguransa sosiál. Seguransa sosiál bele fó nafatin sira-nia saláriu. Agora, se lae, inan, ita-nia inan feton ida, nia kuandu durante nia fulan tolu la tama servisu tanba nia iha bebé, nia bele hetan rendimentu, nia bele lakon rendimentu. Tanba ne'e mak seguransa sosiál atu asegura ida-ne'e, ita bolu subsídiu maternidade. Maternidade, sin. Paternidade mós iha. Ba aman sira. Oh, mós, ba aman sira mós iha. Mós iha. Aman sira mós iha, maibé ba loron tolu de'it. Oh. Ita labele liu, lae, orsida aman sira utiliza sala tiha. Sin. Ne'ebé loron tolu para nia bele akompaña nia kaben, depois loron tolu nia bele tama fali. Ida tan maka subsídiu risku klíniku. Subsídiu risku klíniku ne'e maka ezemplu, ita-nia inan, ezemplu, ita-nia inan feton balu, kuandu nia grávida ona, Sin. hetan ona bebé iha nia isin, nia saúde la hanesan uluk ona. Bahasa, hakarak hatete bahasa Indonesia ne'e ema dehan kandungan lemah. Sin. Entaun doutór presiza hatete dehan, ita-boot presiza deskansa barak, labele servisu todan. Ida-ne'e mós nia bele deskansa, depois nia bele hetan subsídiu ida bolu risku klíniku. Adosaun, iha família ida mak la iha oan. Nia hakarak adopsi ema nia oan ruma. Nia adopsi ema nia oan, nia bele mós nia hetan subsídiu adosaun, tanba kuandu nia foti ema nia oan, nia presiza halo adaptasaun ho ema labarik ne'e para bele toman ho nia. Ne'e mós ita hetan subsídiu ne'e. Morte, subsídiu morte. Barak liu agora daudaun ne'e subsídiu morte ho subsídiu maternidade mak sira trata barak liu. Morte ne'e, subsídiu ne'ebé ita fó atu ajuda nia prosesu vulnerál. Subsídiu vulnerál. Mas kuandu ema ne'e rejistu ona seguransa sosiál, ezemplu nia kleur ona, mai trata uluk mak nia subsídiu morte ne'e lai. Depois mak nia bele trata nia pensaun. Ezemplu funsionáriu públiku ida nia mate, nia mai, família mai trata uluk lai maka nia subsídiu morte ne'e. Tanba subsídiu morte ne'e ita fó limita tempu fulan tolu de'it. Kuandu fulan tolu maka nia la mai trata, ne'e lakon. Depois ida-ne'e hotu tiha mak nia bele mai trata fali nia pensaun. Sin, ba subsídiu morte ne'e, ba traballadór sira ne'ebé mak asesu ona Asesu ba seguransa sosiál ne'e sira direitu. Sin, nia kuandu kontribui ona fulan neen ba leten, nia iha direitu ona hetan subsídiu morte. Ne'e ita fó saláriu fulan tolu nian. Nia saláriu fulan tolu atu ajuda prosesu vulnerál. Hotu tiha mak nia bele mai, família bele mai trata fila fali subsídiu, deskulpa, ba pensaun sobrevivénsia nian. Ida-ne'e bele. Além de mós ba inan isin-rua sira-ne'e, ba sira bainhira atu hetan direitu ne'e, bainhira to'o sira lisensa ba maternidade ne'e, sira-nia direitu atu hetan ne'e, sira asesu ba seguransa sosiál ne'e, fulan hira mak sira bele hetan direitu ba ida-ne'e? Normalmente labele partus tiha mak bá hatama. Ha'u-nia inan-feton sira hatene bainhira mak bebé ne'e atu bele moris. Sin. Antes fulan ida ka domingu tolu ka domingu rua antes, hatama ona formuláriu, hatama formuláriu ona. Depois de formuláriu hatama tiha, ami prosesu, bainhira bebé moris ona, ita bele komesa ona hahú transfer ba iha sira-nia konta. Depois fulan tolu hotu, nia tenke bá relata fila fali nia iha nia rekursu umanu para depois mai fali seguransa sosiál para ami bele hapara fali iha ne'e, nia bele simu fali nia saláriu normál ona iha nia empreza ka nia servisu fatin bá. Sin, señór, ita fila fali ba situasaun COVID nian haree ba iha servisu INSS nian. Ita haree katak ba karik ba tinan 2021 ida-ne'e ne'e, ita haree ohin señór hatete katak iha empreza 15 mil maka hatama ona sira-nia dokumentus ba iha ne'ebá. Karik iha mós empreza balu mak hatama sira-nia dokumentus tarde, depois de 15 mil hatama ona sira-nia dokumentus? Sin, dala ida tan 15 mil ne'e la'ós empreza, dokumentus. Dokumentus. Ha'u hatete dala ruma iha envelope ida nia laran, dokumentus nia laran ne'e bele kompañia haat lima. Ne'ebé la'ós Signifika liu husi 15 mil, eh? Sin, liu husi 15 mil. Se ita sura empreza ne'e, dokumentus ne'ebé ke tama ne'e mak ne'e. Agora, se depois de data ami taka, ami la simu tan ona, ita la simu tan ona empreza foun ne'ebé ke bá hatama nia dokumentus, ita la simu ona. Agora daudaun dokumentu, prosesu rejistu, ita taka tiha ona. Agora ami hahú fali ona ho prosesu verifikasaun dokumentu sira-ne'e. Tanba saida maka ita taka, tanba ami bazeia ba iha diploma ministeriál. Diploma ministeriál, ita dehan katak data loke hanesan ne'e, data hanesan ne'e taka. Taka ona, quer dizer que ami la simu ona dokumentu foun. Ami prosesa mak ida ne'ebé ke tama tiha ona. Tanba ne'e mak ha'u hatete tan dala ida katak ba maluk sira ne'ebé ke agora daudaun balu simu ona, balu seidauk simu. Kuandu imi-nia dokumentus tama ona iha seguransa sosiál, fiar katak ita-boot sira iha direitu. Naran katak ita-boot sira dokumentus hatama duni. Mós ita-boot sira tenke labele haluha mós katak ita-boot sira-nia nomor telefone tenke tau duni iha dokumentus ne'e. Hodi nune'e, kuandu iha problema ruma, ami kontaktu ba nomor ida-ne'e, ita-boot sira bele, ita bele koopera malu di'ak. Tanba iha barak maka tau nomor ida iha sira-nia dokumentus ne'e, depois ita kontaktu, nomor ida-ne'e la ativu. Difisil, deskulpa, susar la halimar ba ita atu hadi'a buat ruma kuandu buat ruma lala, fallansu ruma iha dokumentus ida-ne'e. Tanba ne'e maka, mais, graças a Deus, até à data, nomor sira ne'ebé ke sira tau iha sira-nia dokumentus ne'e barak maka ativu. Iha kuaze lubuk ida maka la ativu, mas kuandu ita la prosesa sira mai, sira fó fali nomor fone, ita bele ajuda fali, bele prosesa fali. Sin, señora. Husi 15 mil dokumentus ne'e, ita-boot sira-nia ba meius ba pagamentu ne'e, oinsá ba uluk traballadores sira ka ba uluk empreza sira ne'ebé maka hato'o sira-nia pedidu ne'ebé maka atu ba direitu iha sira-nia empreza? Ita iha ne'ebá iha ekipa rua. Sin. Ekipa ida atu haree ba fakultativu, ekipa ida haree ba empreza. Tanba ne'e maka iha ne'e, iha dadus ne'ebé ha'u iha, ba empreza mós, ba traballadór servisu iha empreza mós ita halo pagamentu, ba fakultativu mós ita halo pagamentu. Ne'ebé rua ne'e la'o dala ida. Rua ne'e la'o dala ida. La'o dala ida. Tanba ne'e maka, ne'e, ida ne'ebé ha'u repete tan, ida ne'ebé ita selu ona ne'e, ba fakultativu ne'e kuaze 1373 mak ita selu ona. Portantu, ba iha empreza, traballadór iha empreza kuaze 7000 e tal ona. Depois ida ne'ebé ke ita transfer direta ba iha empreza mós kuaze 493 mak ita. Ne'e quer dizer que rua ne'e la'o hotu. Ita la haree uluk empreza, traballadór sira iha empreza, depois fakultativu ita husik hela, ou fakultativu depois ita husik hela, ida-ne'e lae. Ita rua ne'e la'o hotu. Sin, sin. Ita la'o hotu. Sin, durante ne'e ita-boot sira-nia transferénsia orsamentu ba iha traballadór inklui empreza ne'e, ita-boot sira-nia kooperasaun ho banku sira-ne'e oinsá? Sin. Primeiru mak ne'e, kritériu ida maka sira tenke lori sira-nia konta. Sin. Konta ne'ebé ke tenke ativu, tenke kompletu ho IBAN, ho buat seluk hotu. Servisu ho banku hotu-hotu, banku komersiál sira, la'o di'ak, la'o di'ak. Fallansu ne'e mai fali husi ita-nia empreza, traballadór sira balu. Ne'ebé ke sira-nia konta ne'e la ativu ona. Kuandu ita husu ona sira dehan tenke hatama konta, sira konta sira antigu sira-ne'e mós sira hatama. Hatama. Atu informa katak iha banku, kuandu fulan neen mak ita la iha movimentu, ne'e sira close ona. Tanba ema haree ba kustu. Sin, kustu operasionál, entaun ema taka. Agora, ita-nia maluk traballadór sira balu hanoin, nia nunka halo movimentu iha banku, sira hanoin sei nafatin, entaun sira lori ida-ne'e mai hatama. Kuandu ita transfere ba iha sira-nia konta ida-ne'e, banku rejeita. Katak account ida-ne'e close tiha ona. Entaun osan labele transfere ba. Ita iha kuaze, depois ita halo pagamentu, to'o agora daudaun ita besik selu ona 4.958.691 dólar mak ita selu ona. Ne'e kuaze 97 empreza maka, deskulpa, traballadór maka nia konta ne'e rejeita fali, rejeita fila fali husi banku tanba la ativu. Mas komu sira-nia nomor kontaktu ativu, ita kontaktu sira mai fila fali, i liu loron ida ita transfer fila fali, ne'ebé ita rezolvidu, buat sira ita rezolvidu hotu ona. Ne'ebé ida-ne'e maka ami hala'o hela. Husi milhões haat resin ne'e, selu ona ba ida ohin señora esplika ne'e. Sin. Ne'e ita selu ona. Husi totál osan ne'ebé ke governu transfer mai agora daudaun iha konta INSS ne'e, 22 milhões 650, se la sala. Mak sira transfer ona mai iha ita. Tuir planu orsamentu hamutuk 45 milhões, maibé agora daudaun sei transfer uluk lai 22 milhões 650. Tanba iha lei hatete katak konforme institutu nian pedidu. Sin. Ami halo uluk pedidu, uluk ba ida-ne'e. Depois kuandu ami verifika hotu ida-ne'e la to'o maka institutu halo tan pedidu ba governu para bele transfere tan. Mas agora daudaun, ami husu uluk maka 22 milhões 650, husi ida-ne'e, ita selu ona kuaze 4 milhões 900 e tal. Agora saldu sei iha 17 milhões e tal. Ida-ne'e maka ami hanoin katak to'o dezembru ita bele ezekuta hotu. Sin, señór. Aleinde ne'e mós iha informasaun balu katak traballadores sira balu la hetan sira-nia direitu ne'e tanba kompañia ne'ebé mak sira servisu ba ne'e, mezmu sira ko'a traballadores sira-nia saláriu ba iha seguransa sosiál, maibé sira la halo pagamentu, transferénsia ba iha INSS rasik. Agora hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ami husu, kuandu sira mai rejistu ami husu, hakarak mai lori empreza, ka hakarak mai indivíduu. Agora, se traballadór ida sei ativu hela iha empreza, tenke empreza mak mai rejistu, nia labele mai rejistu nia an rasik. Ida bele mai rejistu nia an rasik ne'e só rua de'it, fakultativu ou dezempregu. Mak bele mai rejistu. Sin, ba rejistu. Bele rejistu rasik. Agora, ne'e fora de prosesu pagamentu, eh? Sin. Agora, nia mai rejistu ho empreza, mas nia husu para transfer direta ba nia konta, ne'e la problema. Maibé kuandu nia sei ativu hela iha empreza ida, nia empreza mak tenke mai rejistu, depois mak iha dokumentu laran ne'e mak hatete dehan katak hakarak transfer direta ba nia konta ka hakarak transfer ba iha empreza. Maibé nia tenke mai rejistu nafatin. Agora, iha ema traballadór sira dúvida barak, dúvidas barak ne'e maka ta'uk kuandu sira husu transfer ba iha sira-nia empreza nia konta, mas depois empreza la transfer fila fali. Sin. Ida-ne'e. Agora, ne'e konforme ita-boot sira ne'ebé ke hakarak husu transfer ba iha ita-boot nia empreza sira-ne'e. Se kuandu durante ne'e empreza selu ita-boot sira-nia saláriu normál hela. Depois empreza husu para governu atu reenvolve fila fali, ka rekupera fila fali sira-nia osan ne'e, ne'e quer dizer que sira labele transfer duni ona. Tanba ita-boot sira-nia saláriu normál. Sin, sin. Agora, se ita-boot sira-nia saláriu la normál, ezemplu, sira 50% de'it. Depois, sira husu rekupera ita-boot nia saláriu 100% ba empreza. Sira tenke kompleta tan 50%. Sin. 50 sira tenke hela tanba ema nia 50 selu tiha ona ba ita-boot nia konta, hanesan ita-boot nia saláriu simu tiha ona. Se karik maka sira selu de'it 50% ita-boot nia saláriu durante COVID, mas depois de governu ajuda ita-boot nia saláriu 100% ba sira-nia konta, mas sira la kompleta 50%, ita-boot sira bele mai klaim iha Seguransa Sosiál. Ami bele haruka ami-nia inspetora tun para haree. Sin, ami, señór, durante ne'e, hanesan ohin ita-boot dehan katak, saida, emprezáriu sira dala ruma hato'o pedidu ba, sira husu devolve osan ne'e ba sira, tanba sira selu saláriu traballadór sira-nian 100%. Será que ita-boot sira halo verifikasaun loos duni ba iha empreza ne'e, ka lae, kona-ba sira-nia selu traballadór sira-ne'e loos duni katak 100% ou lae? Ami verifika ba sira-nian DR. DR ne'e deklarasaun remuneratória, daftar gaji. Tanba daftar gaji iha ami ne'e, kuandu sira la selu, sira hatete dehan zero. Se sira hatete selu, entaun sira hakerek iha ne'ebá selu 100%. Agora, administrasaun husi empreza ida-ida maka tenke onestu atu hatete dehan katak selu duni ka lae. Tanba ne'e maka ha'u hatete tan dala ida katak, se kuandu iha empreza traballadór sira hasoru nia empreza maka hanoin dehan hanesan ne'e, bele mai halo komplain iha Seguransa Sosiál. Para ha'u bele haruka ha'u-nia inspetora bele tun para atu halo verifika. Para bele verifika, buat ita, inspetora ami-nian la'o hela, agora daudaun ami verifika hela ba iha empreza lubuk ida, para atu klarifika loloos katak loos duni ka lae, sira husu dehan, liuliu mak ida be husu transfer ba sira-nia konta, depois mak sira selu fali ba empreza ne'e, deskulpa, selu fali ba traballadór ne'e, sira halo duni ka lae. Quer dizer que la iha keixa ruma husi traballadór, ne'e quer dizer que buat hotu la'o di'ak. Buat hotu la'o di'ak. Buat hotu la'o di'ak. Mas até à data, seidauk iha keixa ruma husi traballadór, ita kuaze selu ona ba iha traballadór ne'e kuaze, deskulpa, ba iha empreza, direta ba empreza ne'e iha 493 mak ita direta ona. Empreza. Husi ida-ne'e seidauk iha traballadór ruma mak mai komplain katak ami transfer ona, mas na realidade ami-nia saláriu la'o la normál. Se hanesan ne'e, quer dizer que buat hotu sei la'o di'ak, mas ita la hatene to'o ikus mak iha traballadór ruma mak mai komplain fila fali, pasiénsia, ami tenke haruka. Tinan ne'e la hetan komplain ruma. Até à data seidauk, mas kuandu hetan, pasiénsia, ami tenke haruka ami-nia inspetora tenke tun ba iha empreza ne'e para atu bele halo inspesaun. Ba tinan kotuk karik hetan komplain ruma husi traballadór? Iha tinan kotuk iha. Iha, maibé ne'e internu sira-nian, internu sira-nian. Iha empreza, iha traballadór barak maka sira hatete dehan la presiza selu ba empreza ne'e tanba durante COVID ne'e empreza ne'e hetan rendimentu di'ak. Hetan rendimentu di'ak ne'e, traballadór maka hatete dehan, oh, maske COVID, mas empreza ne'e hetan rendimentu di'ak, tanba sá mak governu tenke ajuda agora. Problema mak ne'e, ami simu ema-nia pedidu. Simu pedidu. Ita prosesu ema-nia pedidu. Ema-nia pedidu mai husu apoiu, tanba apoiu ida iha ne'e, ita la hatete dehan katak fó apoiu de'it ba empreza ne'ebé ke la iha rendimentu. Maske iha rendimentu, mas se nia hato'o nia pedidu, ita tenke fó. Sin, señór. Aleinde ne'e mós, atu husu mós kona-ba, antes ne'e iha Parlamentu Nasionál mós preokupa liuliu kona-ba orsamentu ne'ebé maka ba iha Institutu Nasionál Seguransa Sosiál nian ne'ebé maka kada empreza ou traballadór sira kontribui sira-nia direitu ba. Osan ida ba iha institutu sira ba kontribui ne'e loloos ne'e tau iha banku ne'ebé i oinsá ita atu, traballadór sira atu asesu hodi nune'e bele hatene sira-nia osan ne'ebé maka durante sira kontribui. Di'ak. Ita agora daudaun ita estabelese ona naran Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, FRSS. Iha nasaun ne'ebé avansadu ona, ezemplu hanesan Portugal, iha seguransa sosiál iha buat rua, institutu ne'e rua, ida maka naran INSS, Institutu Nasionál Seguransa, ida naran Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Ne'e para atu jere fundu sira-ne'e. Agora, perguntas mak ne'e, ita-boot perguntas. Agora, ita-nia fundu sira-ne'e agora iha ne'ebé? Agora daudaun ita-nia fundu ne'e iha Banku Sentrál. Iha Banku Sentrál. Ita seidauk bele aloka iha kualkér banku ida tanba fundu rezerva ne'e, institutu ida Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, ita seidauk estabelese. Agora, aprova tiha ona, mas institutu ida-ne'e seidauk hamriik. Institutu ida-ne'e seidauk hamriik mesak. Agora daudaun, ha'u rasik mak sei kaer hotu institutu ida-ne'e, sei sai hanesan mós prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, mós hanesan fundu rezerva nian hotu. Nune'e mós ha'u-nia ezekutivu sira mós sei nafatin. Mas kuandu hamriik nia osan ne'e boot, barak ona, institutu tenke hamriik mesak. Hamriik mesak, órgaun ida-ne'e mak sei jere, nia mak sei halo negosiasaun ho banku ka ho ajénsia ka sé mak atu jere, ne'e institutu ida Fundu Rezerva Seguransa Sosiál mak nia responsabilidade. Mas agora daudaun, ita-nia osan sira-ne'e sei asegura hela iha Banku Sentrál. Banku Sentrál. Agora, pergunta segundu, oinsá mak ami atu hatene ami-nian osan? Sistema seguransa sosiál ne'ebé ke ita adota ne'e naran la'ós kapitalizasaun. Ita-nia sistema naran repartisaun. Repartisaun ne'e katak ita hotu-hotu tau iha karteira komún ida de'it, mak naran seguransa sosiál, depois maka aban-bainrua ita hetan benefísiu. Ho hanoin ida katak sira ida ne'ebé ke agora daudaun ativu hela, servisu hela, kontribui hela ne'e, fasilita sira ne'ebé ke liu tiha ona, ne'e mak ita pensaun ne'e. Sira ne'ebé mai husi kotuk ne'e, aban-bainrua fasilita fali ita sira ne'ebé ida agora ne'e. I mesmu tempu, ita ida agora daudaun ne'e fasilita mós ita-nia an liuhusi subsídiu ne'e. Agora ita ko'alia ida ohin ne'e ba pensaun nian. Agora, bainhira mak ita bele hetan direitu ida-ne'e? Perguntas barak hanesan ne'e. Nia kritériu mak ne'e. Primeiru, tuir ita-nia lei tenke kontribuisaun, tenke tinan 5. Tinan 5, tenke kontribuisaun ne'e tinan 5. Ne'e pensaun ne'e, la subsídiu. Subsídiu, fulan 6 de'it, ita-boot bele hetan subsídiu ona. Kontribuisaun tenke tinan 5. Segundu, mak ne'e, tenke idade reforma. Tenke idade ne'e 60. Ba funsionáriu públiku sira, tinan 60, pensaun ona, nia bele husu ona ninia asesu, bele husu ona ninia pensaun. Mas agora, konforme, se ezemplu, ha'u funsionáriu públiku, tinan 60 ha'u para ona. Para ona husi funsionáriu públiku, ha'u pensaun ona. Mas ha'u sei hakarak servisu fali iha NGO ruma. Ha'u-nia kontribuisaun ne'e para ona ka, ha'u bele kontinua? Ha'u bele kontinua. Maibé 6% ida husi governu ne'e, ne'e ha'u ko'alia kona-ba kuandu ha'u funsionáriu públiku. Sin, sin. Maibé 6% ida ne'ebé ke mai husi governu ne'e para ona. Ha'u-na'in mak tenke, ou ha'u bá servisu fali NGO ruma, NGO ne'e mak tenke kontribui fali 6% ne'e ona. Ou bele mós ha'u 60 anos, ha'u reforma, depois ha'u dehan ha'u katuas ona, ha'u lakohi servisu ona. Maibé ha'u sei lakohi dada lai ha'u-nia, ha'u lakohi dada lai ha'u-nia kontribuisaun ne'e. Ha'u hakarak kontinua lai husik to'o 70, 75 maka dada. Ha'u bele kontribui nafatin, maibé ha'u tenke tama ona iha fakultativu. Fakultativu quer dizer que ha'u-na'in maka hanesan traballadór, hanesan mós be patraun ba ha'u-nia an rasik. Ne'ebé 6% ida 4% mós husi saláriu traballadór, 6% husi empreza ne'e la iha ona. Hotu-hotu 6%, 10% ne'e husi ha'u rasik ona. Agora daudaun la, agora daudaun ita sira ne'ebé servisu tantu iha governu, tantu iha empreza privadu sira, 4% mai saláriu, 6% mai husi entidade empregadora. Ne'e ka lae? Mas kuandu aban-bainrua ha'u para ona, se ha'u servisu fali NGO, NGO ruma, NGO ne'e bele kontinua 6%, se ha'u para la servisu, ha'u hakarak kontinua nafatin, ha'u bele bá fali fakultativu, mas kontribui 10% ne'e husi ha'u rasik ona. Agora, perguntas terseiru, sempre mosu mós dehan katak, oinsá ho ema ne'ebé ke pas lei ne'e aplika 2017, mas nia tama ona pensaun. Nia sei bele hetan ka lae? Ita iha rejime rua. Ida ita bolu rejime tranzitóriu, ida ita bolu rejime jerál. Sira ne'ebé ke lei ne'e aplika 2017, outubru 2017, to'o lei ne'e aplika sira tama ona 60 anos, sira tama iha rejime ida ita bolu rejime tranzitóriu. Rejime tranzitóriu. Mas ba ita sira ne'ebé ke pensaun, ita-nia idade pensiun ne'e, depois de lei ne'e 2017 ba leten ona, ne'e ita tama ona ho rejime ida ita bolu rejime jerál. Agora, ita, ne'e lei hateten hanesan ne'e. Agora, ita só iha problema uitoan maka agora, iha ema balu maka tama ona iha 2017 nia tama ona idade reforma pensaun. Maibé, nia sei servisu nafatin agora daudaun. Nia bele kontribui, klaru, nia kontribui, mas nia la iha direitu ba rejime jerál. Maske nia kontribuisaun iha. Nia 60 anos ona, maibé nia sei servisu, ezemplu, nia bá asesór fila fali. Ka nia servisu fali NGO ruma. Nia bele kontribui, nia bele kontribui, maibé nia labele iha direitu, labele, nia la iha direitu para atu hetan rejime jerál. Nia só iha direitu de'it atu hetan rejime tranzitóriu. Tanba ne'e maka foin daudaun, agora daudaun ne'e, tékniku sira, ha'u-nia asesór sira, ami tuur hamutuk, ita atu halo tiha, altera tiha lei ida-ne'e. Para ema ne'e kuandu nia 2017 nia, kuandu lei ne'e aplika, nia tama ona 60 anos, nia tama ona reforma, mas kuandu nia sei kontinua nafatin servisu, nia kontribui, nia bele mós direitu atu hetan rejime jerál, rejime tranzitóriu mak ita hapara. Rejime jerál mak nia kontinua para aban-bainrua nia pensaun ne'e bele boot. Sin, sin, langsung ohin dehan katak ba traballadór sira ne'ebé mak atu asesu ba ida-ne'e, ne'e, bainhira nia kontribui tinan 5 mak nia foin bele hetan direitu ba ida-ne'e. Se karik ba traballadór sira bainhira sira servisu mak sira kontribui kuaze tinan 2, tinan 3 maka sira para, ka sira transferénsia fali ba iha NGO seluk, ka ba iha fali kompañia seluk ne'e. Sira oinsá atu asesu ba ida-ne'e karik la iha. Nomor identidade seguransa sosiál ne'e sai dala ida de'it. Dala ida de'it. Ezemplu, ita-boot servisu iha ne'e. Depois tinan 2 mai para. Para tiha bá fali ne'ebé? Ó servisu fali iha TVTL, ezemplu. TVTL bá rejistu fali ita-boot iha ne'ebá. Ami tama iha sistema, ita-boot nia dokumentus eleitorál buat sira ne'ebá, ó, ema ida-ne'e naran Maria bla bla, nia iha ona. Kontinua de'it ona. Oh, kontinua. Kontinua de'it, tanba nomor NIS sai dala ida de'it. Agora, pergunta segunda mós, segundu mós dala ruma hanesan ne'e. Oinsá se karik ami la servisu? Durante ita-boot servisu, para lai, kontribuisaun la iha, para, la buat ida. Agora dehan, ha'u bele dada ona ka lae? Ita-boot seidauk 60 anos, labele dada. Depois, liu tiha fulan 7, tinan ida ita-boot hanesan servisu, bá fila fali, kontinua fila fali. Tanba iha seguransa sosiál, nia prinsípiu mak katak, kleur liu ita-boot kontribui, tempu naruk ita-boot kontribui, aban-bainrua ita-boot atu hetan direitu mós boot liu. Bahasa karik ne'e, semakin lama berkontribusi, semakin besar hak yang Anda dapat nanti. Ne'ebé, se tempu naruk ita-boot fó kontribuisaun, wainhira ita-boot tama ona iha idade reforma, ita-boot mós iha direitu ba boot liu atu hetan. Ne'e. Sin, señór. Oinsá mós ita-nia mensajen ikus ba iha traballadór no empreza ne'ebé maka ohin ita-boot hatete katak iha 15.000 maka hatama ona dokumentus. Tanba ita haree katak kuaze ema barak mak lakon ona esperansa tanba sira la hein osan ne'e tanba sira seidauk hetan direitu. Ita haree katak iha tinan kotuk balu la hetan, ita até agora mós balu, ba tinan ida-ne'e mós balu seidauk hetan. Ita-boot ninia mensajen ba sira atu nune'e sira labele lakon esperansa hodi nune'e sira nafatin hein sira-nia direitu ba iha INSS nian husi dokumentus 15.000 ne'e rasik. Ha'u-nia mensajen ikus mak ne'e ba ita-boot sira. Kuandu ita-boot sira-nia dokumentus tama duni iha Seguransa Sosiál, fiar katak ami sei prosesa hotu. Ami sei prosesa hotu, sei ita-boot sira-nia direitu sei hetan hotu. Maibé, mak ne'e, dokumentus ita-boot sira hatama duni. Hatama duni. Kuandu la hatama dokumentus, ne'e pasiénsia labele, tanba ami labele verifika, ami atu verifika saida. Mas kuandu ita-boot sira-nia dokumentus tama iha Seguransa Sosiál, neineik ka lalais, ita-boot sira hetan hotu, ne'e primeiru. Segundu, karik prosesu ne'e atu taka, dokumentu, verifika dokumentus ne'e ami dehan taka ona, pagamentu lae mós, ha'u hanesan responsavel másimu iha institutu ne'e, sei hato'o informasaun ruma liuhusi média ne'ebé ke fiar. Ezemplu, média eletróniku ka televizaun, ha'u sei fó informasaun karik taka ona, la iha verifikasaun ona, i la iha pagamentu ona. Se karik ida-ne'e mak ita-boot sira naran la sai, bele komplain. Mas agora daudaun, ha'u-nia mensajen mak ne'e pasiénsia, hein, tanba prosesu ita sei la'o nafatin, sei halo, sei verifika nafatin. Ne'e. Di'ak, obrigada, señór. Oke. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka programa Dada Lia ba edisaun ohin nian. Hanesan ohin ita akompaña iha deklarasaun Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ne'e mós katak, iha situasaun COVID-19 ne'e ba tinan 2021 ne'e sira simu dokumentus 15.000. No halo ona pagamentu balu, no balu seidauk, tanba ne'e husu ba sira ne'ebé mak hatama ona dokumentus atu labele lakon esperansa, nafatin hein sira-nia direitu. No nia mós husu ba traballadores sira ne'ebé maka karik la hetan direitu tanba dala ruma iha falla ruma iha tinan kotuk ne'e, ida-ne'e la hetan ona tanba ida-ne'e tanba bazeia servisu INSS nian bazeia ba diploma ministeriál nian ne'ebé maka iha. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba Dada Lia ba edisaun ohin nian, ita sei hasoru malu fali iha edisaun seluk ne'ebé mak ho tópiku la hanesan. Husi estúdiu, ha'u Guilhermina Franco, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigada i adeus.